الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ودل تيغا وصلى النبي كما أدي صحابني أدي دنكني أدي سر سجيا خديا ما وندي ينكوتا الله جن سكبا النبي جما يوم القيامة أه الله لنكو سفن خدا فويا كما كيف جنا رفوف سيا أقطع لانديني

duna gona soya ndan ga len ki maganan soyindi len ki xunbene ke n duna baneyalina a gan wuyindini gixin gixi a ga na ɲaxali duna yilen ki xunbene sino ɲani non ŋa ma sino n ga nanni be yilen ki xunbene xa ɲaxaliye yani fo sunto no a ga toxini i moxoyi a ga nanni nema n ŋa nema ke nte dumene a ga nangni djarebiye a xante dumene in wurin da ke yi yi na yilandi Wal kallon na nyama an gana tuma ko duna ko ta nyanenu duna gana yambanda da ko ta duna nwurin nanda duna gana yi ruwenda ko ta duna luikhinniya an gana fofo su taga dunai an dita gananti nke raya an ga vila su tagana an ga etazi angetu nanti kota inamba kano gonyai kalenga na ngutu remme ntedunge anna nguyi kake yaqte ntedunge anna kompeke ari ntedunge ne inamba gandini kaninyai ganninyani ina gawara jorenga sasa ite le glasin morog noronga asu yamballanga nga ini sedekhinia to beganga ini sedekhinia ina anna bure ina khena e gatta gandini me. an yaƙo in a diniya duniya ki ya taunina ti duna biraye; kullumena anai haifanin fosuga nyin yaƙi yari kamar a suniya mafonye wa ya buƙa wajen horarbek allaba ni yayi sun nan tauri alla dul jaleel wal ikram allaba yantakalla. allakumu manin da hanyar linki on yi raunan fatampanci yesu ga adabata a wuri ne ma nne mekallu yogoni ya nlokita oge to n sefekalle alla komo. allakumo komo ofa ba o yetu fisonu jikine ne agha baka ha bu ara ofa ba nke na jiki ne funnullon munyani nke gwanilanta bakamai ye iya lakati alakati aga sumare nati mara inati toge na ntani duwa

ni togo kenyei samake nko sake nga. Ofaba kallan sababu mpage boguchi kenyei. Afunu kirebega faransi. Kenge no faba lasana. Jikin naga kile nga ndare me kita telfonga. Nti jare biye nyali. Nke faba menga lenye meketa. Agafage fatike la hala ikundu. kabu suda. oduwa jiki nne nkundankonda. Odua sumare ninda. Odua kabu damman suda. o fa ba fisenu sa kɛŋa kɛ jari biye dokita kɛ sunkaso nɔgɔ ŋa kɛ ke n yi tɔn tɛ ayi sa ka sile lɛ o fa ba sile la kɛ n kana giri nɔ ŋa ɔma mama kɛ tɔgɔ nyani oun mujɛgitɛ a bakka kɛ haidi ayi mais ɔma kɛ fati nuak shatu kɛ n kɔta ɔda kɛ mama sa ka sile gaŋgo suntɛ bakka ma kɛ mama oun mujɛgitɛ gɛdinaburo ŋuti agrɛrɛye. har kesa nkoso dma ndebege kungi a dita nkirgawi ne khalisi na kino soro na ntikhal lempai kalilike maimaka otu kenkota daru ma o mee nuwakshottu na suda agha fati o duwa kaha idi su da umu jarite fati ya sasa kundu oma ni dukure yere ngere likatia. nanti ti oma dukure gidan nyigo ya Kempaba atorongeni samba musa dukure ta sasa kundu jawarai na dunani kundu o duwa kusu da allaga hineniya allaga nyamfani maga allaga naifirar dausila a na isa sagasire saronkati gangon ya sagasire nanti sire suka faransi an ga mulan na yigande a kini iya tele yigandun tagandi Allah ta ala ngana dunge sibitin kota igi kine soro beni futili se e gantida ibe ga mulla in sore na lakiniya an nan jofiya iya portu pari foye be ga nunga tele soro ya ndeberino ibe yigandi soro nte ga magan na jofandi ya no Allah 06 51 11 63 98

i aki haruna ganti korenga ira nka likukini daga Alla gannetu gana Ogara o kala Alla ke Alla komo ka kita Duna yennedoke baniya shiri sun tunan Asu an ka kisi ni kallaya suna kallan kɛ kada bannan kallaya miskinan kallaya liminen kallaya krisen kallaya mara nan de mɛra yan kalla Allah ne binyum munkara no kubei saketo ku duna gandu mene serera nan tante kalla annabi meni kalla kharabada Allah de kenya ko wa ma ja'alna li min qablikal khuld annabi inke manya fatagan suda anken kane nan aw duna bire afa in mitta kitan kara kara fahumul khalidun kiti kutun togni bire yenga aya annabi alayhi salam Allah de jarabiti saranon kalle

fa'ida ja a ajaluhu la yasta a kirun na sa a tan wa la yasta ko demun sera su kara na kiɲe an tɛ jɔ wono an tɛ lele ne kaya ɲɔgɔn maka sinon ɲyallaki o sinon tɛ ɲya ni o de dukan morisila min sumaka o da kara ne kɛ ɲaga ko bɛ sinan siro sarara kankannen garin kudi kane takuɗɗe ilesaga sira i da i faban kala nun da i sigi da i fa ke karaso ka